Imana Ngira hano imbere kandi nanjye mfite icyo cyifuzo ababishoboye muhaguruke duhimbaze Imana oya sinatamaramaza numvise mugenzi wanjye ashima ambwira iby'imbaraga z'Imana kandi nanjye mfite icyo cyifuzo oya sinatamaramaza kuko imbaraga zirahagira kashaka oya mamazi niko umutima wanjye ukwifuza oya sinatamaramaza kuko imbaraga zirahagizwa gushakashaka oya mamazi niko umutima wanjye ukwifuza oya sinatamaramaza sinakurekura erega sinakurekura erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe erega sinakurekura erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe erega sinakurekura. Haleluya. ntabwo tugomba kurekura Imana hatufai kumwachilia Mungu. Tuirekure tuzafatike. Tukimwachilia tutachukua nini? Bantu baragiye inka barabizi. Watu ambao walilisha ng'ombe mnajua? Hari ico biti birondwe. Kuna kile ambacho wanaita vidudu ambavyo vinashika ng'ombe. Mukubitire musengo amashi. Kontazanye igiswahili cya confidence. Kandi arakuramiye birenze. Hari ibirondwe hakaba n'inguha byose n'ibidudu. Hizo zote ni vidudu. Inguha hizo vidudu izifata inka huwa inashika ng'ombe bakayibaga wanaichuna bagaki. Sini kuchuna kuichinja na kuchuna sini sema sawa. Uratuma nabo bakwakira. Igiswahili kiza kigora anyway. Icyo nashaka kuvuga ni iki? Chenye nataka kumaanisha inguha izisigara ku ruhu, iyo dudu inabaki kwa ngozi, bakarukizaho bakarwanika bakarubamba, wanachinja hiyo ngozi wanaiweka hapo kwa bakarurambura neza abantu bakarushiraho imambo abantu babizi. Wao wanaiweka vijiti. Yabitoye ni hivyo. Bakarurega neza rukirega. Wao wanalofanya hivyo tu. Hanyuma iyo urukijije harya kuri za mambo, baadaye ukilitoa hapo kubera ko barubamba rugaramye, wanalofanya hivyo
hanyuma iyo barukishijeho wakilitoa hapo ukareba hano kubwoye ukiangalia kwa manyoa uzusanga hari hinguha zafashe ntizarekura unakutana kuna vidudu ambazo vimeshika na vijaachilia igihe zabo zico zifata nazo ziriyo zifana n'umwita hata zimekosa cha kukula zikakufa ngira ngo niko bazee siko naje nararagiye hata mimi nimechunga ng'ombe edaere iminsi myinshi nagize iwacu narindagiye siku mingi ambazo nimekaa kwa nyumba nilikuwa nichunga ng'ombe hari ibintu nanga mubuzi na tena kama kuna kitu nilikuwa nakataa kuragira inka zarananiye narabzanga kuchunga ng'ombe ilikuwa namenye ubwenge nsanga ni mukira nimekuwa na akili kutana niko kwa ikintu nibuka cha mbere nza nibuka kuva nabaho chenye nakumbuka tangu niishi nza nibuka umunsi nari muri Nyagishasha mu kiraro nakumbuka wakati nilikuwa huko ikiraro kirashe hiyo malisho ya ng'ombe aho niho nzatangira kwibukira amaisha yanje kuva hapo ndio nakumbuka maisha yangu. Amen. Amen. Chanachasi kuvuga inguvu zifata umwite ntiruhibure kuba. Iyo kidudu inashika ngozi na iweze achilia. Kugezaho naifira kuri wa mwite. Na hiyo kidudu inakufa. Natwe turi mukoreka Yesu tukaje. Lakini sisi tunachelewa Yesu tuende wapi? Usubire hari ya hambere. Rudiria hapo. Ngo numvise mugenzi wanje ashima. Nimesikia ndugu yangu akishukuru. Hanyuma ngo agira gute? Avuga iby'imbaraga zima. Anasema nguvu za Mungu. Tambukana. Aha, nako bakagera. No. Oye, araduheza amaherekezo yuko teoririmba. Ni perezida. Hanyuma rero uko tugiye kuyimana timuje mu bindi byinshi musiende kwa mambo mengine muraza hari ahatangira nimara mwamuja kuri wa mugore wari urwaye muimbe hapo na muende kwa hiyo mama alikuwa mgonjwa nimara mutegere iyo ndirimbo na baadaye musikize nyimbo hiyo narayitegereye muri kino cyumweru nimefikiria kwa hii wiki neza numva ko ibibazo naza nsengera zose nikafikiria shida ambazo nilikuwa naombea zote nikajibiwa naza nikizamo igasubiramo nkayikizamo nilikuwa naifanya inajirudilia yenyewe nararusha nkaza nandika ndio hata nilikuwa naandika kugira ngo naje ndirimbe hata mimi niimbe ariko ibyo kwandika ntizotuma ndirimba ariko iyo kamfasha hano tubona ko mbabwira ngo aribo bamfasha tumana naambia wanisaidie ejo ndibazamfasha kesho watanisaidia utangira ukiyozi bo nabandi hanyuma uramusimbira kuri wa mugore ahandi ntiwatinde mwigire hano turakomeza dusenga Imana muri uko guhimbaza kuramya no guhimbaza endelea tuombe Mungu kwa kumwabudu endelea kufikiria Mungu numvise mugenzi wanje ashima avuga iby'imbaraga z'Imana kandi naje mfite icyo cyifuzo oya sinatamaramaza numvise mugenzi wanje ashima avuga iby'imbaraga z'Imana kandi naje mfite icyo cyifuzo oya sinatamaramaza kuko imbaraga ziyahagizwa gushakashaka aho y'amazi ni ku mutima wanjye ukwifuza oya sinakurekura erega sinakurekura Namenye kuri se w'imigisha
reka sinakurekura wa mugore warwaye namukoze barakira bari kwima yamusanze wamukoze barabona nanjye mwamugambo nizeye biremera wa mugore warwaye namukoze barakira bari kwima yamusanze wamukoze barabona nanjye mwamugambo nanjye mwamugambo nizeye biremera wa mugore warwaye wamukoze barakira bari kwima yamusanze wamukoze barabona nanjye mwamugambo nizeye biremera aho ndibona nazangera aho hantu nilikuwa nafika mahali reka hapo mbabwire siri yo gukira cha niwaambie siri ya kupona yo gukira ibibazo ufite n'indwara. kupona magonjwa hata na shida tofauti. Nageze aho hantu Nimefika mahali hapo. Bwana sifiwe sana. Amen. Havuga ngo wa mugore warurwaye namukoze waraki uzi ukuntu nazo mbigeza natoa vile nilikuwa nafanya ariko fenomene zima kini wa mugore warurwaye namukoze barakira naza ngenda nkoraho nshaka kw'Imana ikora. Nilikuwa naenda nagusa mahali iryo niryo Mungu sengesho naza anataka senga niguse. naza ngera aho ngaho nari nashizemo indirimbo Nilikuwa nimeweka nyimbo wa mugore warurwaye amukoze warakira naza nkora ahantu nkavuga ngo ahankoza. Nilikuwa nagusa mahali nasema nagusa hapa. Niyakire mu izina rya Yesu. Apone katika jina la Yesu. Kavuga ngo aha ntiyabona. Nasema hapa hapaoni. Nihabone mu izina rya Yesu. Papate. Nagiye natura gutyo nisubiramo. Nilikuwa naenda natamka hivyo. Icyifuzo cyose nkagikoraho. Itaje lote nagusa. Icyifuzo cyose nkagikoraho. Itaje lote nagusa. Ndashima Imana ko yazo. Namshukuru Mungu kwa sababu amenijibu. Subiramo. Wa mugore warurwaye. Iki gitaramo ni cyiza cyane. Wa mugore warurwaye amukoze barakira Aritima ya kibazo cyawe aritima yamusanze amukoze warabona Naje mamuga kubonye naje mwamuga nkubonye nizeye biremera Wa mugore warurwaye wa mugore
nagira ngo mwakire ubwo buhanuzi mu izina rya Yesu. Nataka mchukue nabii hiyo. Ukore kuri Yesu. Hanyuma uhumuke ubone. Bwana sibiwe. Amen. Subiramo gutyo. Tutarudilia hivyo. Kubonye. Nizeye biremera. Subiramo gutyo. Wamugore warugwaye. Wamukoze warakira. Baritima yagusanze. Baritima yagusanze. Wamukoze warabona. None mwabuza kubonye. Maze mwabuza kubonye. Nizeye tutarudilia. Araho tuhatujya. Twende mahali. Imana ibahishurire. Mungu wafunulie. Ugenda ukora ahantu hose. Wende ukigusa mahali popote. Wishire mu mwanya wa Bartimayo. Jiweke mahali pa Bartimayo. Wishire mu mwanya wa mugore. Jiweke mahali pa yule mwanamke. Indwara ngo yararwaye. Ngo magonjwa alikuwa amegua. Yaragiranye imyaka 12. Alikuwa nayo miaka 12. Kandi ngo ibintu byari byaramushizeho. Na tena vitu vilikuwa vimesha kwake. Bwana sifiwe sana. Amen. Nukora kuri Yesu. Kigusa kwa Yesu. Ibyo ugiranye imyaka. Yale ambayo uko nayo miaka. Yesu arabisubiza. Yesu atajibu. Subiramo. Rudilia hivyo. Pima. wamugore warugwaye. Wamukoze warakira. Baritima yagusanze we. Baritima yagusanze. Wamukoze warabona. Maze mwamuka kubonye we. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Wamugore warugwaye we. Wamugore warugwaye. Wamukoze warakira. Baritima yagusanze we. Baritima yagusanze. Wamukoze warabona. None mwamuka kubonye we. None mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Ase mwamubwo nkubo. Nizeye biremera. Maze mwamuka kubonye. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Maze mwamuka kubonye. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Bwana sifiwe. Baritima yakubonye. Wamukoze warabona. Wamugore warugwaye we. Wamugore warugwaye. Yamukoze warakira. Baritima yagusanze. Baritima yagusanze. Wamukoze warabona. Maze mwamuka kubonye. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Maze mwamuka kubonye. Maze mwamuka kubonye. Nizeye biremera. Haleluya.
akopeze kano kanda. Sikia ni wafahamishe neno hili. Ngo naje mwami ubwo nkubonye. Baba na mimi nimekuona. Ngo nizeye ko Naamini ya kwamba nizeye ko naamini ya kwamba biremera. Obzemewe. Amekubaliwa. Yani magambo umuryango naza nkomanga. Kwenye nilikuwa nabisha. Nizeye ko naamini ya kwamba nimekubaliwa. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye. Ai biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Ai nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Ai naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye Muzi kwemera. Mnazoea kukubaliwa. Batera fingerprint. Kiweka kidole. Hanyuma bikanga identity yawe ikanga kugaragara. Identity yake inakatala kuonekana. Bwana sifa. Wali wa applyinga any form. Umewekwa apply any form. Hanyuma ikanga kufunguka. Na inakataa kufunguka. Naje mwami ubwo nkubo. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubo. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubo. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Fais l'ambo, l'effort. Je étale fort. Naje mwami ubwo nkubo. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubo. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Tugiye gukora ikintu cy'ubuhanuzi. Tunataka kufanya kitu cha unabii. Dushakira urupapuro n'ikaramu. Tutafutie karatasi na Bible. Hanyuma asaba abagabo Yo. batatu Niombe wanaume watatu n'abagore batatu. na wanamke watatu. Nyamara baraza gusinya kuri urwo rupapuro. Takuja kusaini kwa hiyo pepa. Sinyatire zitandatu. Saini 6 Kuri urwo rupapuro rumwe. kwa hiyo karatasi. Naje mwami ubwo nkubo. Nizeye biremera. Niko kuri. Hiyo ni kweli. Izo sinyatire ko ari zitandatu. Hiyo saini 6. Naje mwami ubwo nkubo. Ubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Batandatu ni baza. Wanaume 3 na wanamke watatu. Bizeye ko byemera. Wale wanaamini itakubaliwa Batambuke. wapite mbele. Kandi abanga Na hawa barasinyira abantu bose. watasaini kwa watu wote. Uko ni kumwuka yangu. Hivyo ndivyo Roho amesema. Ariko wizeye Lakini yule ameamini, niwe byemera. huyo ndiye itakubaliwa. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye. Nizeye biremera. Naje mwami ubwo nkubonye. Naje mwami ubwo nkubonye.
mugore warurwaye wa mugore warurwaye yamukoze barakira baritima yagusanze baritima yagusanze wamukoze barabona naje mwamugokubo bizeye biremera wazikona warurwaye bizeye wamugore warurwaye wamugore warurwaye yamukoze barakira baritima yagusanze wamukoze warabona Muhereze reverashe asengere runo rupapuro. cha reverend mzee hapa ombe Reka abantu Karatasi. batarwaye watu ambao si wagonjwa kubera ibyo wasinyiye hano kwa sababu yale ambao wamesaini hapa, uhaguruke kubw'icyubahiro cy'Imana. tunaomba mwinuke kwa heshima ya Kugira ngo Mungu uyu mubyeyi aza hano ayisengere ili mzazi huyu apite mbele aombe abikozeho koze barakira baritima ya Mungu sanze wamukoze warabona naje naje kumugukura bizeye biremera Shahid papa kai la redisa la parte des affaires walibo Shahid hanyuma agiye kudusengera na baadaye anaenda kuomba afashe runo rupapuro arusengera akishika karatasi ya kiombea. hanyuma kwizera k'umuntu Kuamini kwako niko kumuhesha kwemererwa ibyo asaba. hiyo ndiyo itakupea kukubaliwa yale ambayo unaombea. Tegere neza Sikiliza vizuri, kwizera kwawe kuamini kwako kwibzugiza igihe usengera kwa yale ambayo masiku ukiombea. nanje mwamubwo nkubonye Ai bizeye biremera twese turasenga hanyuma umubyeyi atuyobore sote tutaomba na mzazi atuongoze. tubone gukomeza izindi gahunda. Tuendelee na zingine Mana program. yacu iri mu ijuru Cyubahiro ni cyawe. uhagaze imbere yawe twebwe Haliba twese abana usiriba bacu isombera sobera uri Imana ituzi twese kandi Imana ihwanye nawe mwami Yesu etala uzi mukambara ikibazo cya buri wese ufite igisubizo cy'ikibazo cyiwe urabazi kuruta uko twiyizi utuzimo ibyo tutiyizimo icyo gitugushimira Mana yuko ari wowe twizeye ko ufite ibisubizo by'ibibazo byacu byose. Ijambo ryawe niko rivuga yuko byose biza bishobokera umuntu ukwizeye. Kwizera kwacu niko kukubiyemo ibisubizo byose. Mana yacu iri mu ijuru, turakwereka aba bose, abagore n'abagabo, abasore, abahungu n'abakobwa, abakecuru n'abasaza bahagaze imbere yawe kuko baruzi kandi ukabamenya. Haleluya, haleluya. We babonye bakwiriye guhagarara imbere, nta wundi muri iyi si urimo ushobora kubakoraho bakabona ibisubizo. Borambura ukuboko kwa hejuru yabo bagasubizwa, ariko tuzi neza yuko uri Imana ifite ukuboko gukwiriye bose. Isaravuze ngo uze kurambura kukagera kure, iravuze ngo ukuboko kwawe si kugufiya kandi si gutoya, ntaho kutogera ntawe kutakoraho. Bose Baba, fanya yale ambayo umeambia kwa sisi. kubera ibibazo Kile bitandukanye kile chambaso umeongea kwa maisha kubera yetu, ibibazo bitandukanye tunaamini ya kwamba kitatimiza. baje imbere yawe kugira ngo baruhurwe, baje imbere yawe kugira ngo bafashwe, baje imbere yawe kugira ngo bikorere amaganya yabo yose. Baravuze ngo nibayakuzanire, wauza wita ku bantu bose. Haleluya, haleluya. La shindeshal prede mesile contre de branditis ketol hela bobela fomba contre de jas. Nafungua katika jina la Yesu. Kaila ridimiza la parte la vida. hela ngola benisa jenezanga ya bobela fo Ya, shimwe Mana, baragazima shimwe Mana. zima
wewe wahamagaye bafite amaganya Mekalaba. rabo nibayazana ni wewe utagira amaganya yawe uza wita ku bantu bose kugira ngo wikorere amaganya ya bose kugira ngo wikorere imiruho ya bose wikorere imitwaro ya bose aba bafite amaganya y'uburyo butandukanye ariko yose afite ibisubizo muri wowe shimwe Mana yuko Uhimbazwe Kristo wera. Mana wewe. Habwa icyubahiro. Kora imirimo n'ibitangaza. hatuna mwingine aliye kama wewe. Mela. Sijui tukutajeje Mungu, tulikuona mara nyingi. Wewe ni yule wa milele, wewe ni mwema kwa watu wote, wewe ni mpendo wa wote. Haleluya. Nami Yesu wewe. Silowezekana kwako. Kora imirimo n'ibitangaza. Inawezekana pamoja nawe. Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakushangilia, tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya mema mengi unaendelea kutenda kwa ajili yetu. Wewe ambaye tunaona usiku na mchana, asubuhi na jioni, kila saa na dakika, wewe ni yule usiyebadilika. Na moyo wa shukrani mbele zako. Asante sababu umetusikia. Asante sababu tuomba mbele yako. Tunajua utayafanya yote yaliyo mema kwetu, unayafanya. Haleluya. Katika shida kali, asumbuko yote tunaleta mbele yako. Haleluya. Asante sana. Turakwizeye Mana. Asante. Tuzi yuko ibisubizo twari tugukeneyeho ubiduhaye. Ego. Sandi yuko abasize ibibazo basanga ibisubizo. Ego. Abafite ibisubizo muna ko bagiye gutahana, abafite ibibazo bagiye gutangana ibisubizo. Ego. Byose tubishimiye wewe kandi tukwemeye amashyi yuko twemereye kandi yuko ibyo dushaka byose wemeye ko bitubera ko kubwo kwizera kwacu. Urakoze Mana yako twishimiye rya Yesu. Wewe ni mtakatifu. Amen. Amen. Tushangilie Bwana sana kwa makofi. Asante sana. Yakoze umubyeyi. Imana ibaha umugisha cyane. Mureke dutere rero zo gushima Imana. Nitumara ukomeze yagambe. Turasubira mu ngo wa mugore. Nitumara turangirize hariya. Twe nkabikiriza mu gasirimba. Kagasirimba muhaye mwumva kagenda hano. Curanga sha. Wa mugore warurwaye amukoze warakira. Baritima yagusanze amukoze warabona. Naje mu bwoko bizeye biremera. Wa mugore warurwaye amukoze warakira. Baritima yagusanze amukoze warabona. Naje mu bwoko bizeye biremera. Naje mu bwoko bizeye biremera. Wa mugore warurwaye yamukoze warakira. Baritima yagusanze amukoze warabona. Naje mu bwoko bizeye biremera. Naje mu bwoko bizeye biremera. Naje mu bwoko bizeye biremera. Nukuvuga ko ikiza gituma umuntu akoraho ntibyemere Chenye kinasababisha mtu agusane asikubali nuko utaramubona, ni kwa sababu hujamuona Yesu. ariko
mbere yuko usubizwa bikemera, lakini mbele kwanza ujibiwe na ikubali. Nukuanza kuona uha usaba. Ni venye kwanza uone yule ambaye unaomba. Warangiza ukamwizera. Na baadaye muamini. Hiyo ni password yo kwemera. Hiyo ni kifungu ambayo yako. Nanje mwamubwo nkubo. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya we. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya we. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya we. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Icyambere niki? Cha kwanza ni nini? No kumubona. Ni kumuona. Icyakabi. Ya pili No kwemererwa. Kukubaliwa. Halo! Tukuzwe. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Nao twebwe turi mu gushaka iby'Imana. Sisi tunatafuta ya Mungu. Ariko tutizera Imana. Lakini hatujamuamini Mungu. Gute? Ni aje? Nanje mwamubwo nkubo. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Haleluya. Haleluya. Iyi ndirimo n'ubuhanuzi mugwe muyakire nk'ubuhanuzi. Nyimbo hii ni unabii. Haleluya. Jewe nayikoreye practice. Mimi nimefanyia mazoezi Iki cyumweru. hii wiki ambayo imepita. Nanje mwamubwo nkubonye. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya we. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Banguducura manura volume. Arizahari wadusabye. Fata mikrofone. zo gushima ku cyifuzo kitambutse hano. Nanje mwamubwo nkubonye. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonye. Nanje mwamubwo nkubonya. Baba baba baba. Nanje mwamubwo nkubonye. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Esiko ntitwadusirimba. Haleluya. None. Mwebwe mureke ndagomba yewe mu gitaramo. Ukuri ku gitaramo kiza kigenda genda. Mugume bwenda mu gisimba. Siko bimeze? Eh? Wo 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 wo. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Wa mugore warugwaye. Wa mugore warugwaye. Bamukoze barakira. Baritima yagusanze. Baritima yagusanze. Bamukoze barabona. Nanje mwamubwo nkubonya we. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya we. Nanje mwamubwo nkubonya. Bana we. Izeye biremera. Nanje mwamubwo nkubonya we. Nanje mwamubwo nkubonya. Izeye biremera. Curanga. Turu tujana mu bindi riya uzaho tugeze. Hahandi kuri kagakunga. Hey Paula, fe. Haleluya. Asifiwe sana. Amen. Haleluya. Imani icyuhe. Tumpe Bwana utukufu.
none mwamugongo Nizeye biremera kubonye naje mwamugongo ubonye Nizeye biremera naje kubonye naje mwamugongo ubonye Nizeye biremera. Haleluya. Haleluya. Imana icyubahiro. tumpe Bwana utukufu Asifiwe sana. atukuzwe Haleluya. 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 Amen. Amen. ariko Mana nanjye ihimbaze. nanjye ndayifite bishop. uri he Yesu ashimwe. amen Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mana Tupe ihimbaze. Bwana utukufu. Haleluya. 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 Amen. Amen. nta wundi uyifite tuzamura ibiganza. Bwana asifiwe. Ahimbazwe Yesu. Iyi ndirimbo hii murabizi ko ntari umukorari. najua mimi si mwimbaji Nayifunguye kujya kuri YouTube ugiye kuza mu gitaramo. nimeangalia kwa YouTube hivi Sinzamenya indirimbo zasohotse gusa nkabeyo mimi sijui mpuriranye nyimbo nayo. ambazo zimetokezea Kubera ntari umukorari. Yamifata. uzoza untege Amen. uza ndirimba izigezwe Bwana asifiwe. Amen. Tuzamura ibiganza. tumpe Bwana utukufu Amen. Kubera twebwe babusohoka tuba tumenya amakorari. kwa sababu sisi hatujui nyimbo Babusohoka za waimbaji. amakorari azadusiga cyane. Nyimbo za waimbaji huwa zinatuacha Ariko gutya nahuriranye nayo lakini nimesikiza hivi yaminezeza ubugingo bwanje. imefurahisha moyo Toba wangu ngo amen. amen Noneho bishop nawe ngo ahuruke mbona bishop naye amefika kayigusa amavuga ngo umwuka numwe. roho Toba ngo amen. amen Ngiye gutera rero sitatu. taka nishote leo tatu Nyamara abasore bayisubiremo kubera Barudire naje kidogo. kutsana. Tikoba amen igisirimba kutura kora ama etage nuko kose. Muyizere. Bwana asifiwe. mwamini tu Toba ngo amen. amen To kwizera mwenda data ruvugwa ijambo yavuze kubera yahuye na mayi woshomba generali wa mayi nguhebo ukabaho ico gitangaza cyonyine twogitaramiraho. amen Amen. amen Nubuhanya bugenda. Toba ngo amen. amen Tuzamura ibiganza gagira ntera rero sta. Haleluya. Haleluya. Hey! Atuku. Konga dusanganye ibiganza. Amen. Iyo gusa abantu banezerewe. watu wakifurahi Gutya gusa abantu banezerewe. watu wakifurahi Amapepo azahunga. mapepo wanakimbia Amapepo azatsindwa. Mapepo Banasubizwa. wanashindwa. Abantu bagasubizwa. watu wanazibiwa Amen. amen Iyo tunezerewe gusima. tukifurahia tu Mungu Bibiri zivuga ngo munezererwe mwishimire Uwiteka. Biblia inasema mfurahie Mungu Bwana asifiwe. Iyo gusa tunezerewe Imana gutya. tukifurahia Mungu Amen. amen Katera rero. hata sote haleluya Tuzamura sigezi. tumpe Bwana utukufu Ari. Ninde wayimze ino ndirimbo? ni David Ni David. Tuzamura ibiganza. tumpe Bwana utukufu Haleluya. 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 ngaho fasha nanjye ndi kumva izindi nuko tere haleluya izindi zo za nyuma hata sote haleluya haleluya amen tugiye gutera haleluya z'umwuzuro tunataka haleluya kushoteleza zirindwi ambazo ni 7 twakiriye already twakiriye ibitangaza byayo hadi tumepokea maajabu yetu Haleluya. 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 amen wa mugore warurwaye curanga gutyo gasubiramo gutyo iya Osborne gusa ni yanje arizo zije hejuru y'izindi iyanje ije hejuru ya Osborne ya Osborne siko se oratunga Mizero Umugore warurwaye. mugore Wamukoze arakira. Baritima yamusanze we. Baritima yamusanze Yeah. amukoze warabona Naje mama nkubonye we. naje mwamuka kubonye izeye biremera Wa mugore warurwaye we. wa mugore warurwaye
wamukoze warakira Maritima yagusanze maritima yagusanze wamukoze warabona naje mama bakubonye naje mwamubokubonye bizeye biremera naje mama bakubonye naje mwamubokubonye bizeye biremera wamugora warugwaye wamugore warurwaye wamukoze warakira Maritima yagusanze maritima yagusanze wamukoze warabona naje mama bakubonye naje mwamubokubonye bizeye biremera naje mama bakubonye naje mwamubokubonye bizeye biremera curanga ugabanye volume kandi ni nkaho tugiye gutaha wa musirimba uvuye inyuma abagenzi nubwo baba baswa ntibazayo nubwo yaba umwana muto azagerayo abagenzi nubwo bababazwa ntibazayoba nubwo yaba umwana muto azagerayo kongera kandi we abagenzi nubwo bababazwa ntibazayoba